Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno kay yebkas ti anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan. Kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Romy. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan itinagan a Romy. Asidag lang dito'y lugar mi tinaipatakderan ti adu a video kyan. Ididamo, jak kaya ti sumra kadagitoy a video kyan. Ta sa anak met anaasem nga aginom. Ngam itinaminsan nga aldaw. Inawis nak ni insan ko amapan ag videoke. Dito'y anam-amok ni Hilda. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Romy. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anyang iti aramidan ta dito, insan? Si Kamat. Agad dyan ah. Anya tigayat mo ngayon naman? Soft drink latan? Anya? Ay, hindi na kuman pagkatawain ng kasta, Romy. Agbartag tayo ta. At dabay trabaho inton bigat. Kanuray si ka. At damat trabaho inton bigat. Relax. Madanagan ka una. Sakto pa nga da pamilya na. Diyak madanagan. Apay nga min aya nga inawis nak dito eh. Nagapa kami nga road ko ni Mrs. Kaya't naman tag-relax. Baka mo ditan noong tan na. Nagadua talaga tinagpipintas a babae dito ya. Itay pa agad kita ang the long hair. Kursunada man niya. Ay, saan mata? Si kakit di mat. Oo. Kita-kita amat niya. Agoray ka tayo ba? Ay, saan insan? Aginom talangan. Kat agawid tan. Miss! Atay tan. Si Candy makamukin ko na. Ha? Hilda tinagan ko manong. Si Kangay? Awagan naklatan iti Romy, ading. Ayan nga yung insan ko. Rimwardan ay iti ka-table na itay. Di mo gayam nga si putan. Anya? Pinanawan ako ni insan ko? Kanayan ko makita dito yung insan mo. Kasta ka di? Si Ka, itaka lang ang makita dito yan. Inawis nakmat ngamin ni insan ko. Kunanamapan kami lang ag merienda. Ngam, imay kami matan dito eh. Nagapada ka nung amin kinibakit na. Amangan mo't no apaan na kanibakat mo, no maamuan na nga imay ka dito eh. Single akpay. Kasta? Kunak na dan asawa. Awan ti agungat no umayak dito eh. Ngam, jak namin na asam iti kasta pagliwliwaan. Bisyak namin iti trabaho. Jack man mo, nang panag ko na, nasingpot ka tao. Nalagaan tirik na ka, manurong. Kasta ka di, Hilda? Pasensya kan, insan ha? Ngarabihan tao na yun. Parbangonan. Ungtan na kamanin at talaga ni misis mo. Sana balit ha? Nairuwama kan kwa na. Nagawid ta nga rodan. Kamusta nga jay ka-table mo? Nalayan ka nga agpilian nga, insan. Napintas jay pinilim kay.
Ni Hilda? Oh, gas. Amon pa yung tinagan na. Insan, Ah, agsubli akto manan ijay. Gapukan kwa na. anya? Nalab at first sight akan kwa na. Di ka man, insan. Pudno ti bagbagak insan. Naidumduma talaga ti pintas na. Talagang in love ka na. So agsubli akto ijay. Armak ton insan. Hilda, agpautang ka man? Galantin sa yung customer mo, idirabi eh. Anya galante, saan to pa'y anag-order iti adu? Nagbayag kayo ang nagsarsarita. Manang tintinnakan ka. Awan. Pinanawam ko man ah. Kat no nagado ti babak nang a customer, idirabi eh. Mabainak mat Nasayaat mat a tao ni Manong Romy. Nagado ti nagistoryaan mi. Ay na, kasano kang agbiag no kasta? Hilda, kwarta ti kasapulan tayo. Isong aramiden tayo dahito a klase ti trabaho. Saan maasayangan ti oras kan panawan mo kadagiti kuripot, alalaki? Jimmy, damagak man laeng kan kabarok. No apay anarabyan kayo anagawid kin ni Romy iti rabi. Yan, timat. Damagan na pa lang. Napanan nyo aya. Napan kami nag-video okay ka ni Insan Romy, ante. Naawis mo ni insan mo dita. Uy, ante. Kahit atanam mo na idya na pintas sa babae. Ah, ante, apay akas na interaction mo. Saan ka kayat mo na mga sawa ni Romy? Wan, gamjak kayat ang mga sawa iti hostes. Disente ti pamilya mi. Mga sawa kit din iti kasta a klase ti babae. Insan, nakarubuata kon. Ay, Romy, adaman-damagakan ka. Nanang, agap apura kami. Apay, pudno aya, nga dakayan ayat mo a pok-pok. Anya? Ante, saan na akaayan ayat? Naamam mo na lang. Isumot lang ti papanan na dayta. Romy, itapay lang, ibagbagakon kan ka. Saan mi akayat a hostes ti asawaam? Sikantumot nga mininsan. Ah, Tilay bagbagam kini nanang. Ne. Amumatan na saan ang makawawat na ito. Siyak ti saan ang makawawat? Ibagbagak lang kan ka ti rumbang, Romy. Mabiit lang. Ada ka din, Hilda? Si ka di customer na? Saan ka di? Owen, isak ni Romy. Umay ko kumasarong karan ni Hilda. Hilda! Ada sa nga ilim! Umay ka ditoy! Kasano ana amon ti boarding house mi? Nagdamdamagak. Mas daawak man kan ka. Apay ni may kaditoy. Umay ka pa siya rin ay. Gagangay iti may sabaro. No kaya't na ti agaram iti balasang. Anya? Iti damo pa ilangapan nakakitakan ka. Saan ka na nalipatan? Sikat ti ka na na pampanunutak. Ha? Agayatak kan ka, Hilda. Ay ayatan ka. mga sawa mo't gaya mo ni Romy. Jak kayat ti makibiyang dita. Tajak kayat di asawaon na. Nay, saan ka di kayat mo na mga sawa ni Romy? Talumaklakayan. Una, ngam saan ko akayat dayjay a babae. Kaputag trabaho lang ije video kyan. Anya? Hostes di asawaon na. Ay saus, anyamatan ni Romy. Saan la ka din anak kapili iti babae nga asawaan na? Isa ang makamuda. Saan ko ida akayat abiyangan? Uy, kablawan ka. Nakapagkalay sa kayon ah. Agyaman nak, friend. Agyaman kami kan ka ay. Sapay ko mahatag na nayon ti ragsakyo. Kaasimot ni nanang mo ngagmaymay sa iji balayuhan. Wen nga rod. Angam, anya ngay nga rod. Agungat mat no mapantag pa sar iji enda. Siyak laang ti kagura na.
Iso nga uray si kanti mapan agpasyar. Maawatak. Kat mangnamnamaak amay sangal daw. Maawat naktumot laeng. Pasensya ka na, sweetheart. Siya kung tagkid-kid daw iti dispenser iti kastoy atrato ni nanang ko ken ka. Si Kamat. Agbalbaliw tumot laeng ni nanang. Ayan dagiti apo ko. Ipaidam yun samot ida. Ni nanang met. Apay ko mga ipaidam miidakan ka ngay. Adang amin klase da. Iso asaan miida ama ipasar ditoy. Amok alaplapdan na kayo dayjay ahilda nga umay dito'y balay. Sana po no day tananang. Kasanong umay da kapasyaran ditoy. Ket tunggal umay kami. Agunget kayo na makita yun ni Hilda. Ay talaga, jak maawat dayjay a babae. Ohan, dahito iti balon mo iti trabaho Kanji pagsukatam no aglingat ka. Saan mo abaybayan ang mabasa kay tilingat? Wen ka di. Anya katoy bakit ko na ya. Kering launay. Diyak kaya't nagsakit ka. Kasano kaming kadagiti anak tanog sakit ka. Mabit lang ha. Ha? Umawawag ni Manang ko. Hello Manang? Anya? Na ospital ni Nanang? Ha? Sa dino nga ospital? O sige. Mapan kami adago si Jay. Uwan Manang. Bye. Anya tinapasamak? Intaray da ka no ni Nanang di ospital. Ha? Apay ka no? Jay sigud a sakit na. Simrumanan. Mapantaro din. Sa dino ka no nga ospital tinakakonfinan na. Lima dagiti anak ko. Ngamawan pa'y uray ba isa kadakwa dati makaiturad ngagbantay kanya. Kasanaw ket addamot ten bukod da a pamilya. Umdas ka di day taarason. Anya ti serbina nakadado ti anak ko. No baybay andak matiti day ti apa nagsakit ko. Ay, naawan la ko matisaksakit. Uray siya kung timang bantay ken ka. Asino tinang itulod iti prutas dito ospital. Imay itay darumi ken Hilda. Hintugot na dayta. Nakaturog ka ngamin itay. Ket nin sa Hilda ti agbantay ken ka dito ospital. Nanang, naskan amangan kayo. Tapno maimbagan kayo adagos. Ibatim laang dita. Tasya kung ti makaamu amangan. Kabailan nyo ayat bumangon adakda kayo. Kabailak. Tulungan kayo, Nanang. Diyak kasapulan ti tulong mo. Nanang, ado ti agas anaskan at tumarin nyo. Makaamu aktulatan nga tumal. Awan ti makasango nga umay mangbantay kada kayo dito ospital. Iso nga agin nanos tayo kuma. Anya. An-ano sandak Saan kayo abaybayan? No kagurgura dak, ta nagtrabaho ak idi iti video ok yan. Inayat ko mat ni Romy iti napudno, kat naragsak kami nanang. Iso akid dawag kada kayo, nga awatan dak kuman kas manugang yo. Kababain unay kan ka, sweetheart. As-asikas dagiti anak ta. Kalpasan na. Bantayan pa ni Nanang di ospital. Si Kamat, anya ko mati kababain dita. Kat, kumusta nga ni Nanang? Amangan mat no kuskusulapan na kalata. Idi damo, kuskusilapan nak Ipadlaw na adinak kayat. Di na kayat asyak timang bantay kan kwa na. Ngam, idi kwan, mayat matan. Nasayat nga rad mo kasta. Saan mat nga agnanayon aguraan na ka ni Nanang kat? Anya nga iti ko na ti doktor. Mabalin ko kanun ti rumwar. Ngamnaskan nga umayak ag follow-up check-up. Itong palaman, anya ti imbagakan ka ti doktor. Pampanunutag nga rod no asino ti kadwak ijay balay no agawid ak. Apay-pay lang amin nga agawid ka ijay balayaw. Makipagnaid ka na ijay balay darume. Anya? Naimbag ijay, ta sigurado asaan da ka abaybayan. Naasikaso ngamin ni Hilda. Saan ka di akabaabain at ituyak balay yung agyan, Rome?
Apay ko mangagbain kayo, nanang. Dito'y kayo, aging kay ti kay kayatyo. Anya laangan nga iti maibaga ni Hilda. Awan problema kan kwa na, nanang. Naanos kan man nakaawat ni Hilda. Naasikaso pa ya. Kasta aya. Iso may bagak aswerte akan kwa na, nanang. Kuna ti doktor, less fat kan less salt kan no ti diet yo. Iso nga isagsaganaan kayo iti special akan ninyo, nanang. Nagsaya atin no kasta, Hilda. Kasapulan nyo kano pa iti regular exercise. Iso akaduan kayong tung ag-walking di tarwar. Tapno uray siyak, makipag-walking akmutan kada kayo. Ay na, agyaman akanak ko, ta concern ka kanyak. Siyempre, mo't ananang. Ay, ni, oras gaya man, tapno agtumar kayo ti agasyo. Mabitlaang, tainakalaan dagi ti agasyo. Ay na, agyaman ak unay, Hilda. Nakasaysaya at kagayam amanugang anak ko. Awan makunak iti kalidad ni Hilda nga asawa, Mr. Lonely. Kataging ga ita, asa nga pulon atawan nga agasawa kami, saan lata nagbaliw ni Hilda. Naragsakak, gapo ta iso tinaasawa. Alakastan, katagyaman ak iting kay panangidrama, dito'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Romy. Agyaman kami matpagayam a Romy, iting ka panangipatulod, iti pakasaritaam. Talaga nagasat ka, ket dayawan ka, gapo ta nailaban mo, ti ayan-ayat yo, iti asawam. Sapay la ko mga rod, tagtultuloy ti kinaragsak yo, asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Romy, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.